Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh. Kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah awak gata, kareuna ka galak lagèe nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagèe nyan. Nyoe ureueng-ureueng lagèe nyoe hana bicara. Nyoe ureueng-ureueng lagèe nyoe ureueng munafék. Nyoe ka lheueh pat doa, tamat Quran nyang geususun uleh Imam Ibnu Taimiyah. Nyoe jroh that. Ci kheun ngon lôn. Allahumma irhamni bil Qur'anil Azim. Ya Tuhanku, neusayang keu ulôn deungon Quran nyang raya lagèe na. Waj'alhu li, dan neupeugèt Quran nyan keu ulôn tuan, imaman wa nuran, jeuet keu imum ulôn dan jeuet keu panyöt ulôn. Allahumma, ya Tuhanku, zakirni minhu, neupeuingat ulôn sabe, ma nasitu, peue nyang ulôn tuan tuwoe nibak Quran. Wa allimni, dan neupeurunoe keu ulôn, minhu, nibak Quran, ma jahiltu, peue nyang hana ulôn tuan teupeue. Allahumma, ya Tuhanku, ij'alna mimman yuhillu halal. Ya Tuhanku, peugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang peuhaleue peue nyang peuhaleue lé Allah lam Quran. Wa yuharrimu harama, dan peuhareuem peue nyang ka neupeuhareuem lam Quran. Wa ya'malu, dan beukamoe peubuet, bimuhkamihi, deungon bandum huköm-huköm dalam Quran. Wa yu'minu bimutasyabihi, dan kamoe peucaya, kamoe iman deungon nyang hana that trang. Jadi nyang trang tapeubuet, nyang syubhat tameuiman cit. Wa yatluhu haqqa tilawati, jadi beukamoe ulôn beuleumbeuet Quran nyan deungon beuet nyang beutôi-beutôi. Hana galak dia ni, tak galak. Tapi dah betul. Nah, ini. Allahumma ja'alna,